Na sa tiko saka na turaga na iliuliu ni matanitu, a minisita tale ga ni veika vakaitaukei kei na suka. Ni vulagi dokai saka tiko ena yakavi vinaka saka ni siga edaidai. Sa toro saka na gauna oqo ena vuku saka ni tabacakacaka iTaukei ena loma saka ni nomuni ministry kei na kena veiliutaki. Vaka sa tale kina vei ira na vulagi era sa dabe. Keimami kidavaki kemuni saka ena vuku ni nomuni tiko rawa ena yakavi ni siga edaidai. Na yakavi edaidai e dua saka na siga lagilagi ena loma ni koronivuli e Nadave. Baleta na kena mai tekivutaki na vuli ni sauvaki ni vanua. Vei kemuni na isausau vou ni vanua vakaturaga na Kuruvakarua. Au marautaka saka vakalevu na noqu mai tiko na siga levu nikua ena kena mai dola saka tiko na nodatou vuli e Nadave. Na sauvaki saka ni vanua e dua na vuli eratou vakarautaka na tabacakacaka iTaukei, na matabose ni veika vakaitaukei kei na matabose ni lavo maroroi ni taukei, na trust fund, me baleta na nodra tuberi na turaga kei na marama dra vakaturaga ena veiliutaki ena vanua. E bau vakaitavi tale ga kina na University ni Ceva ni Pasifika, ena matabose ni qele maroroi ni taukei, e kena volai saka na lewe ni vuli. Ena noqu vosa saka na yakavi nikua, e rua saka ga na tikina bibi au na gadreva meu na veitataunaki kina vei kemuni na turaga kei na marama ni lewe saka ni vuli. Matai saka na veiliutaki. Au na gadreva meu na kauti keda mada ena ivola i Parofisa Asesela Ravuvu. Na nona ivola na leqa, ni sa leqa na qio qai kata. E dau tautauvata saka tale ga na dua na veitalanoa au dau rogoca. Mo kua ni dau vakasaga na laione se taika ena na kati ko mai. Era vakaraitaka kina na nodra malumalumu na turaga, na vosa saka ni Asesela Ravuvu. E leqa ni qio qai kata. Tukuna saka era vakaraitaka kina na nodra malumalumu na turaga. Era na rawa tale ga ni malumalumu na nodra lewe ni vanua, lewe ni yavusa, se nodra malumalumu na turaga ena vakavuna na kena vakayavalati na nodra itutu se na nodra itikotiko. Era vakamacala tiko oqori na turaga parofesa ena veika e dau yaco ni bera na rewa ni kuila vakakoloni e Viti. E ni sa vaqori saka na ivakarau ni veiliutaki ena gauna e liu, sa yaga meda vukiliaca tiko se cava sara mada na vu ni yavavala sa yaco tiko ena gauna oqo. Sa sega beka ni da rawa ni taura vata na vanua, na yavusa veiliutaki, meda na duavata ni gadrevi ena gauna oqo na turaga yalovinaka, yalomalua, vakasinaiti ena vuku vakavanua, vakabibi saka na kena rerevaki na Kalou. Ka bibi na kena vakayacori vakawasoma na veivosaki me rawa ni veitalanoataki na veika sa vure cake tiko mai ena gauna oqo. E rawa ni da vakadeitaka ni vinakati na turaga kaukauwa, turaga qaqa ka rawa ni qarava ka taqomaka na nona lewe ni yavusa. Na nodra tiko vinaka na lewe ni vanua e vakatautaki ena vinaka ni veiliutaki. E sa matata vinaka saka tu vei keda o Sigalevu na veitalanoa oqo. Ena yavu ni tukutuku oqori sa rui bibi kina na vuli ni veiliutaki ena veigauna mai muri. Na veiliutaki ena sega ni vakayacori ga ena veta i cake ni veiliutaki e Viti se na matanitu. E matata saka tale tiko ga vakasigalevu na veiliutaki e vakayacori tale ga ena noda veikoro, noda veivalevale, vata kei na noda matavuvale. Ia na gauna oqo sa dodonu meda rai vakayalomatua ka umana vata na lewe ni vanua taucoko o Viti ena kena sasagataki me kaukauwa na vanua kei na matanitu. Oqori saka na irairai, rairai dina ni veiliutaki e gadrevi ena gauna oqo. Na kena ikarua saka ni ulutaga au via vosa tiko kina vakalekaleka vei kemuni na yakavi nikua, Na bolebole, na ikarua ni tukutuku au gadreva meu na veitataunaki kina oya na bolebole levu sa sotava tu na vanua ena gauna oqo. Ena vuku saka ni veisau, veisau kei na bula ni veivakatorocaketaki. Sa bolei sara vakalevu na ivakarau ni veiliutaki. Ena noda sasagataka na veivakatorocaketaki, sa vaka me buawa vei keda. A buawa mai vakalailai na itovo kei na ivakarau ni bula vakaviti. Oqo e dua saka na yavu levu ni kena vakarautaki na vuli ni sauvaki ni vanua me vukea na nodra liaca saka tiko, liaca rawa na isausau vou ni veisau, ni vosota, isausau vou na veisau sa tiko ena vanua. Ka me ra vaqara na kena iwali ka yavutaki ena vakatulewa matau kei na vakatulewa savasava. Kevaka eda sa valuta rawa na bolebole oqori, ena rawa ni qai vakavotukana na bula sautu da saga saka tiko ena veigauna taucoko. Ena vinakati saka meda vutuniyau ka sega ni kena ibalebale taucoko na vutuniyau ga vakailavo. E rawa ni da vutuniyau ena kakana, da vutuniyau ena veiwekani, da vutuniyau ena iyau vakaviti, ka rawa ni ra vakavurea na iyau oqori na ilavo. Ia, au gadreva meu vakadeitaka tiko na ivakamacala ni sautu oqo, ni sega ni vakatabakidua na sautu ena ilavo. Au gadreva meu na tinia saka na noqu vosa ena vakamacala ena tatadra ni tabacakacaka iTaukei, e saka na sautu ni vuvale na Viti vinaka. Na yavu dei ni noda bula na tamata ena dela i vuravura oqo, e saka na vuvale. Ni sa dei na bula vakavuvale, ena dei na ituvatuva taucoko eda na vakayacora. Oqo sa bibi kina meda vakaliuca taumada na veiliutaki ena noda vuvale. Na kena maroroi, da maroroya saka tiko na noda matavuvale. Ni sa liutaki vinaka na vuvale, sa qai rawa ni da liutaka na itokatoka, liutaka na mataqali, liutaka na yavusa, ka rawa ni da qai laki liutaka vinaka na vanua. Au gadreva saka meu veitataunaki ena nodra vosa na turaga na italatala qase ni wasewase o Bau ena yabaki sa oti, ka ra vakaraitaka na bibi ni noda rogoca na domo i Jiova na kawa iTaukei. E ka bibi meda rogoca tiko na domo ni Kalou ena veika taucoko eda vakayacora. Ni oqori ga na vu ni kalougata, na vu ni veivakatorocaketaki kei na veidokai. Era qai tinia saka tiko na nodra vosa, vosa i Jeremaia ka vaka: Na vanua, na vanua, na vanua, mo rogoca na vosa i Jiova. Na iwali taucoko ni leqa ena vuravura oqo e tiko saka ga ena vosa ni Kalou, sa qai vosa ga meda rogoca na domo i Jiova. Vinaka saka vakalevu.